Kɔc piŋ Radio Omdurman, Junub Sudan, BBC, wek aca ke luɔr BBC Junub Sudan. Wël yam nhïm tueŋ. Rais Sudan cɔl Umar Bashir acï cuɔp wei bäny yic. Kiir ku Makuën Luɛth aye wo riääc. Tim wat coronavirus nɔm acï dɔm tök ku tök. Wël ë ciɛlic abï ke kuɛn ë yen. Umar Bashir ë rais tɔ̈ pan Sudan acï cuɔp wei bäny yic wäär köl, ku wɛ̈t cop ë wei bäny yic akï röt yök. Acï akuma Sudan lueel lɔn adä, ke Umar Bashir acï baai riɔ̈ɔ̈k, acï baai rac run juëc apɛi. Rin ëc acï röt juak wëu juëc, ku abïk acï röt juak, ku jɔl a soda, ku määu acï thök pan cɔl Khartoum. Raan wël cal aɣeer yen agam lɔ̈ŋda të Khartoum, ë cï jam ke ɣɛn wën nhiak, ku acï lueel lɔn adä Umar Bashir, Raan wël cal aɣeer acï lueel adä lɔn Umar Bashir acï dɔm ku dɔm yen aŋuɔr kï rɔt deet gut ya köl mïth. Ku ya mïthiin yic, wën mɛl lɛn acï bɛ̈n ku acï waar bäny yic. Wën mɛl lɛn acï bɛ̈n ku acï waar bäny yic ku acï jäl dhöl kï yic deet. Acï cap Sudan acï cɔɔl, cï cap Junub cɔk tɔ̈u Sudan cɔɔl ku luelkë, na Salva Kiir Mayardit cïn kë thiin luɔi ke yen, acï kut cɔl Red Card Movement acï rɔt cɔɔl ku nyuckë ku luelkë, aköl nïn 9 pen 7 ke raan cɔl Salva Kiir abï rɔm ke këden looi. Acï Salva Kiir Mayardit acï raanden ric ke ku ë mäth Makuën Luɛth toc, ku lueel yïn Makuën Luɛth jam ke kɔc ta ɣeer. Acï Makuën Luɛth bɛ̈n ku jɔ wɛ̈t thok ku lueel we cap Juba, wek abï bɛ̈n ɣeer, ku wok acïn kë cɔl tear gas mathith, wok ye liääp bï kɔc biök, wok ala talga, na lëu ba jɔt, yïn bï kudu jɔt. Acï cap Red Movement ku jal Junub Sudan cap acï nyuc ku dɛk apuɔth apɛi ku riööckë. Riööc cï kɔc riööc acï ke kɔc caal wala ɣɛɛr ku luelkë wek, lakë ɣeer, wek amec ke Makuën Luɛth. Acï Salva Kiir Mayardit acï lueel, cap Junub Sudan wek aca ke leec, wɛ̈t cï wek a theek, ku acie wɛ̈t cï ye theek, ee wɛ̈t cï kɔc riööc. Riek Machar man wäär acï kuany bï coronavirus wat nɔm, acï coronavirus acï dɔm ke ke tiɛŋ de Angelina Teny. Salva Kiir Mayardit acï nyuc ku bï raan cɔl Wani, wïc ku wïc, bï raan cɔl Wani Igga bɛ̈ɛ̈i, ku Wani Igga go yök ke cï dɔm baai pande. Abdalbagi Ayiy acï riŋ thïn ku dɔm. Wɛ̈t cï pɛt aɣeer, acï ke dɔm gut bɛ̈ny Makuën Luɛth, go Makuën Luɛth lueel, coronavirus aba nɔ̈k wïc wala cï wïc. Ateny Wek Ateny yen, wël cal aɣeer maktam bɛ̈ny yic acï lueel dhïït agök lueel lɔn adë lɔn cï kat bɛ̈ɛ̈i pan cɔl Japan, bï luɔk bɛ̈ny Kiir yeth. Acï ambassador yen man wat Junub Sudan nɔm alɔŋ. Acï bɛ̈n yök ke lueth en cï Ateny Wek Ateny lueel acie yic. Rin, acï wɛ̈t cak, ku këde ciek en aŋuɔt kï rɔt deet tën, muɔthinin Junub Sudan. Muɔthinin Junub Sudan acööt bä Ateny Wek Ateny bï wɛ̈t kën kuany yic. Eŋö en lueel Japan ala ke cï bɛ̈ɛ̈i, bï wɛ̈ɛ̈r kɔc, ku ke lueth. Junubin acï riööc wɛ̈t Independence Day, la run kadiäk ë ruɔ̈n ku akëc ye lon këc ye kaŋ looi, rin aye lueel. Junubin acï riööc rin Independence Day. Junubin acï riööc rin Independence Day, akï kaŋ bɛ looi run kë kadiäk. Acï bɛ̈ny Salva Kiir Mayardit cal aɣeer lɔn adë, yai acï rɔt bï bɛ looi. Thok acï röt juak apɛi. Thok acï röt juak apɛi, ku acïn kë cï ɣo yök thïn, kë cï ɣo ja bɛ̈n bï diir, ee juëŋ rɔt thuk mäu, ku ja thok mäu, thuk ë rin dhɔl Uganda, acï ke thiɔ̈k. Ajuk man apɛi wɛ̈t cï mäu thiök. Ku thiök mäu. Kë thiök mäu ku. Cuk man apɛi. Dhöl Uganda cï thiök ke mäu ka. Bï a mäu thii war ku dhɔl gup ke ku jaluk dek. William acï thök BBC, man ë cɔl keek, ee ɣɛn Mabiru. Wok abï rɔm aköl cït aköl, wek acä lec.